Alhamdulillah, I am feeling much better and I can move around easily. Thank you very much. My name is Mohammed Umar और मेरी लोअर बैक में बहुत शदीद पेन था और आई कुडंट मूव और मैं बहुत मुश्किलों से अपनी डेली रूटीन के काम कर सक रहा था, इनफैक्ट कर ही नहीं सक रहा, बट alhamdulillah after just one session I am feeling much better and I can move easily. Thank you very much. Thank you to my